Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Aji Naga United Village, Dimapur te notun Health and Wellness Center ekta khulishe. Program laga guest of honor do Dr. Tanghoilam, SPO NHM thakishe. Dimapur laga Chief Medical Officer Dr. Moa Temjen aro Deputy CMO Antoli bi program te thakishe. Abi etu laga details reporter Kekresino Keho logote janibo. Itu Health and Wellness Center la inauguration program te ahina ase. Aru aji la guest of honor tu Dr. Tanghoilam, SPO NHM ase. Aru yate itu Dimapur la CMO aru Deputy CMO bi ahina ase. Itu program tu kina jabo mohan sabo. All of you for your contribution. Itu pra itu thik ulai dise. Itu nisna ama khan apuna bishi lucky ase. Itu pra aji tu itu bana loa pichete hoile ita tu kam kuri jabo. Yate stop nohobo aman. What we are thinking, itu tu ekta bhal center ekta banabole bishi mon ase. Itu hi nohoi, dusra bi banabo. Hoile bi since I am here, itu bhal ekta center banabo. Aro CMO is here, Deputy CMO is here, Senior Medical Officer is here. Aro sob manu huni ase. We want to make this center a very good center. We have got Ayush medical officer training for 6 months, just like them. They will be visiting this. They will not visit just simply because it is beautiful. Kinaka chai ase, they want to learn from them. So they will be improving their activities. Tina hoile public service dibo. Takan ini bohi nathake. They will be serving from house to house. Aru ki ki ase, etu sob apuna community pra jani kena, community pra jani kena, etu kuri jabole ase. Aru at least yate boha khan, etu bosti khan sob manu benefit pabole aman bishi dangor target ase. Etu pra aji to ami bishi nokobo. Imani bishi, imani kobole mon ase. Aru kam bishi kuri jabo. Etu time te apuna la support lagi ase, aru modot lagi ase. Kena lesson ekta te puri thaki, there is one proverbs. Now it is coming back. And prevention is better than cure. Etu khan bacha time te huni thaka tu, now it is a reality. That ama khan bimar dangor hoi kena treatment loa te poisa bishi ja pra tu poila pra prevention ekta loi kena thakile we safe from all those problems. Aru investing in health, ama khan bhal thakibo karne, in what way we should invest? Khali ama khan khua lua bhal bhal kini kena khai tu din. But hoile bi timely ama khan kiba hoise koile, we should go for a medical checkup. Kiba hoise koile, patapat. Etu nishina, those kind of awareness, time pilabo, aru the little amount we can invest for our well-being, so that in future ama khan bimar dangor napongchibo. Itia koa nishina, khan that physically ama khan kam bi iman bi nokore, usually ama khan short distance also ama khan gari, nijor gari ase, tate jabo. Every day we want to have some good food. To etu nishina ama khan laga living standard increase hoi ase. Etu nishina ama khan itia koa nishina NCD, non-communicable disease, diabetes khan nishina, hypertension khan nishina, cancer khan nishina, all those things, bishi wala toh ama khan, it is due to our lifestyle, khua lua, etu khan pra, etu khan bimar toh ulai ase. To mohan yate etu program attend kura toh guest of honor toh tai la khushi kotha janaishe, tahan ina ekta health and wellness center ekta ina inaugurate kuribo pare toh. Aru tahan bi etu Naga United Village hoilebi ina ekta lagi ase koine tahan bi etu bhabi thakina ahia nishina ekta ina yate ina set up kuribo pare toh bishi khushi ase koishe. Aru etu bosti manu khan hoile sob bi cooperate kurina ina ekta set up kura taila khushi kotha janaishe. Aru etu Dimapur la CMO bi kotha kura homoi tai etu manu khan ke tahan la health khan hoile bi, health te hoile bi stress kuribi koine bi koishe. Etu ekla nohoi hoile bi ina pandemic homoi te hoile bi etu mohan etu pandemic toh lightly naloine kote kote jaile bi etu SOPs khan hoile maintain kuribi koine. Aru tahan bi tahan la side pra etu Health and Wellness Center Naga United Village ke hoile bi lagia time te modot kuribo koine bi janai dishe. Moi ase reporter Kekresin Yukeho with camera person Ketholeno for Hornbill TV.